Hello guys, welcome back BBK YouTube Media a nabonchauvin kahin lemkit uve. Tunin jong thilha thusim kichat umtah le gimnei tah, pacha ni gamlenga ache lhon a thilha hon apuimang thu ihin seikit diu ahin, abul a pat ajona chan ana ngai cheh dingin viewers ho kahin tem uve. Tun thudang tampi sei talouvin thusim chu ana pan tau hite. Kho khat na hin pacha ni hi gamleng ji lhon ahi. Amani hi sa jong akap thei lhonin, tengle apacha lhon a meipum hi ni akichoi ji lhon a khat gel a, hitia chu thingga ho hi achan ji lhon ahi. Amani jong nikhat hi gamleng a ache lhon tan ahile, hitichun agamlen na lhon ahin, sajuh letna len khat hi, akipah jeng khat hi ahin kap lhon tan ahi. Ahile amani jong ahung lhonin, amanin apoh jou lou ding jeh chun khosung lang hin ahung lhonin khosung mite koma chun, sajuh kakap lhon e, atin. Ahile apa chun achapa chu haosapu hi agahetsah tan ahi. Haosapun jong ahet phat chun atha anom behseh jengin, khosunga lhangvapa hi lhang agasapsah in, insuna ibonchauva koima ache lou umlouva, athanom jouse sapo dingin agasapsah tan ahi. Ahile amahon ache tauvin, sapo dinga chun akhotheng uva chun akitol tauvin ahi. Ahile amahon acheuvin, alhun phat uva chun alet val behseh jeh chun, khaova hin akanun thing ho ajonna ding alauvin, ahile akeng kanna ding ima khaogui, khaokhagui ho asat uvin, hitichun thing ima asat uvin, akan tup chet uvin, ahile hiche sa let dandan chu mi 15 jong chun hahsa tah a chu ahin poh u ahi. Asa kapna hon hi mun gamla tah ahi jeh chun apo ho hi achol thei un, hitichun akingauvin, sapo jong chu akikhel khel jiuvin ahi. Ahile amaho jong hitichun ahin po pouvin, lampi aneo jeh chun lamsat loi aum uvin, hitichun mi tamtah in apoh tah jeh chun lampi chu aneo hithei lou ahi jeh chun lamsat ding lele jong chu mi thum mi li hi kipedoh uva, lentah a asat uva, hitia chu ahin poh u ahi. Amahon jong ahin po pouvin, khosung hi ahin polhung tauvin ahi. Hitichun thanom tah le kipah tah chun ahaosapu hin taona mangin, hiche sa chu asem uvin, akihon uvin, anekhom tauvin ahi. Chutengle sapo ho chu hitichun ijat hamham ahin asat lhah peh un, hichun sapo sese chu ahop peh lhonin, chutengle aval se chu ahon un, khosung mite toh kipah tah le thanom tah chun anekhom tauvin ahi. Hitichun phat ahung che chen, ajing nikho hi ahung hi kit tan. Ahile amani jong hi gamleng ding kigot jeh chun jingkah lang hin thingga khat na hin kemdo dingin ache kit lhon tan ahi. Amani pacha jong chun kem ado lhonin, ado chai lhon phat chun mun ni a hi ado lhon ahin, khat gel a tou ji lhon ahi jeh chun, ahile mun khat pa ado chai lhon phat na chu mun khat lang pa che kit lhon a, hitia chu kinai thim a khu thingga um ahin, hiche lai chu khat chu khat langa panga, khat chu khat langa pang dinga khu kem akido lhonin, akido tup chet lhon phat chun amani jong in lang hin ahung kile lhon tan ahi. Phat ahung che chen ahile amani jong hi nilhah lang ahung hitan, gamleng dinga chun ache kit lhon tan ahi. Agamlenna ji lhon lampi langa hi sidop gimnei tah jan teng jongle hiche lai dop ma chu ima ham ji tah chu kichat um tah le gimnei tah mi ka ho po khu ging ji ahi. Hiche si a chu ahinla amani chun gamleng mi ahi lhon kichat jong chu ahe behseh lhon pon, hitichun apal lele ji lhonin ahi. Amani jong hin hiche si chu apal lhonin ache lhon tan, gamlenga sachang dinga chun ache lhon tan ahi. Ahile amani jong alhung lhon tan, hiche akemdona lhon a chu khat gel a chun atou lhonin sa chu achang lhon tan ahi. Ahile sa achan chan lhon a ahile sakhi khat hi ahung phei tan, apa umna langa chun. Apa chun akap in ahile sakhi chu athi pon, ahivanga chun athi ho chu tol a chun ajah jengin, ahile achapa umna langa jong chun hiti mama chun sakhi khat hi ahung kit in ahile achapa jong chun akap kit in ahile ama kap jong chu athi le amul ho thang jeng ahi vanga chu sa chu jam teitei ahi. Hiche phat na chun amani jong ahung kum lhon tan, akem lhon a pat na chun, ahile akisuto lhon in, akikouto lhon in ahile, asa kap dan lhon chu asei lhon le akibang chet ahin. Hiche phat chun, ahile apa kap chu ajui lhon in, ajui lhon tan ahi. Ajui lhon a ahile, dop gimnei tah si lah a chun ajui lut lhon tan. Hiche lai aphah lhon a pat chun, apa chu athi jong um talou, anung jong um talou in, aholmo lhon tan ahi. Ahile amani jong alungdong behseh lhon jeng tan, ahung kile kit lhon in, achapa kapna lang chu agave kit lhon tan ahile, hiche achapa sa kapna lang jong chu anung chu, anung le athi chu aum in, anung chu ajui lhon in ahile, amani ajui suh, ajui suh lhon a ahile, amu deh lhon pon, athi chu hitia chu long jeng a, athi umdan chu aban ga che le kimu ding tobang a kho, athi hi ha lon a long a dan ahi. Ahile amani jong gingcha tah a chun ajui jui lhon tan ahile, achapa kapna lang, si lang, apa kapna lang, si lang mama chun ajui lut kit lhon tan ahi. Ahile si phah ding kon gei chun athi chu along jeng in, amul ho jong ajah phei, akihetna ho jong thingphung ho a aum phei peh jeng in ahile, amani jong dop chu, si chu aphah phah lhon phat na chun, hiche sa nung jong chu um talou, athi ho jong chu abei hel jeng in ahi. Amani jong alungdong behseh lhon jeng tan, hung kile ding ati lhon a ahile, jan ahi tan ahile, amani jong, ahi he, adihlou um ahi atin, apa chun achapa koma chun, kile ta hite atin. Ahile achapa chun, henge atin, ahung kile lhon tan ahi. Ahung kile lhon in ahile, asa kapna lhon thingga mun a chu ahin phah lhon phat chun, hichea pat na chun in lang ahin jon kit lhon tan ahi. In lang ahin jon lhon a ahile, ache teng le, ache ji lhon teng le, apal lele jin lhon dop a si lah a chu apha lhon tan. Ahile hiche lai mun a chun lampi, in lang jotna ding lampi chu avaimo lhon tan ahi. Ahile dop lah si lah a chu, hiti chun husa ajat jat hi aja lhon tan. Kichat um tahtah, gimnei tahtah ho chu aja lhon tan ahi. Mi ka ho, nupi ka ho le chuteng le chapang ka, hiti chun ajat jat hi aja lhon tan ahi. Ahile amani jong akichat lhon toh, alampi hetlou lhon toh, tichun lampi tila achena lhon chu khatvei cha jong ana gammang khon lou hin, hinlah hiche sakhi akap lhon a chu, ahung kile lang lhon a chu, hitia chu lampi ahet lhon lou tia chu alungmo lhon ahitan ahi. Hiti chun amani jong chun dop chung chu avel avel lhon a potdoh thei talou chun tichun aum um lhon jeng tan ahi. Jan hi asot tan, jan khang kim lang hi ana hitan ahi. Amani jong alungdon hel lhon phat chun ahile, chomkhat jou hin mihem khat hi abang seh khat, mi tobang bang, mihem chu hijou jeng khat hi dop lah chun ahung doh in, ama jong chun meithal hi akichoi in ahi. Ahile amani jong, kati, hoilang phat in nahitam atin, apa chun, hiche upa gamleng tobang a kisem meithal kichoi a dop lah a ana um pa chu adong tan ahile, kei jong gamleng kahin, in lang kache ding tai, nahung lhon dem atile, ahile apa jong chun alungdon val jeh chun hiche lai a um um jeng sang chun atin, henge atin ajui ta, ajui lhon tan ahi. Ahile hiche upa tehsepu chun apui lhon tan, ahile amani jong ajui lhon tan ahi. Ache uva ahile lampi jong chu ajol set suh jeng in, ahile ajui lhon a ahile jan hi, jan sot mong mong ahitan, pung 2 lah a ahitan ahi. Amani jong khosung kilhung tai nante tia ajui lhon chu ache lhon a ahile, hiti chun koi khosung ma lah a chun mun gimnei tah khat hi alhung tauvin ahi. Hiche lai chun sung ma lah a chun thilha ho khosung hi ding dan ahi. Ahile amani jong chu hiche tehsepu ajui jui lhon pa chu hiche lai khosung khat hi alhun phat nauva hin, hiche lai mun hi mun gimnei mong mong hin asoh asah jong um thei behseh lou, akihei lhon a ahile, gim le lut lai phe dot dot ti tobang khun aum in, mihem jong tampi ana um in ahi. Hiche mihem ho chu amai soi loi, amit lot loi, chuteng le hiti chun alu len tahtah, akhut sao tahtah, chuteng le atin sao tahtah, amai se dehduh, amai a thilong dehduh ti ho ajat jat hi aum tan ahi. Amani jong alungdong kheh lhon tan, jam ding jong chu la hithei lou. Ajam lhon jongle suhna ding jong ahet deh lhon lou ding ahi jeh chun, amani jong chu alunggel boi lheh lhon tan ahi. Ahile phat hi hung che, hung che in, amani jong chu kicha tah le tija tah chun aum lhonin ahile, hiche thilha ho chun cha ahin sunpeh uvin ahile, cha chu avet lhon a ahile, cha chu ga don ding ati lhon tan ahile, koicha san mala chun thisan hi ana hin namse le lu jengin ahile, ama laiya chun apeng lhon jengin abu lhon tan ahi. Ahile phat ni hung che hung che in amani jong chu hitichun lungdong a chun athimil go lhon jengin ahi. Ahile hiche lai thilha ho alengpau Tidam chun hitin ahin sei tan ahi. Sambah ni non mai kang te dua chun amai ni ho chu akang lai, asan lai ti chun thisan ho bang kha um in, ahile ama chun ahin sei tan ahi. Tuni a hiche kachau hi nadon teitei lhon ding ahi. Ahilou ahile nahinga kale sol lou diu ahi ati lhon tan. Ahile amani jong chun cha chu adon bang khat um in abu lhon in hitichun aum lhon tan ahile, hiche thilha ho alengpau Tidam pa chun hitin asei in, kagollhang chapang ho ni nahin kap lhon in, nahin kap bai lhon in, hitin kakijen dam thei diu ham, kakijen dam doh lou diu ham jong kihelou ahitai. Nangni jeh a gollhang chapang ni kachan diu ahitai atin, hiche thilha lengpa chun asei tan ahi. Ahile apa jong chu, apa chun ageltoh le asakhi kap lhon chu hiche thilha gollhang ho hinte ati phat na chu aman jong ngaidam athum tan ahi. Hiche thilha pa koma chun, keinin nangho gollhang ho ahi, nangho gollhang chapang ahi kahet lhon lou jeh a kakap lhon ahin, sa lima ahung lhon jeh a chu kakap lhon in, nei ngaidam in, kahet lhon hile kakap lhon lou ding ahi atin asei chai chai a chun phat ni ahung che in ahile, kho hi ahung vah tan ahi. Ahile ama thilha ho chun adalha gam tauvin, hitichun kho ahung vah tan ahile, amani jong kho ahung vah phat na chun aumna lhon chu mun dang hilou, hiche apal lele ji lhon dop si gimnei lah chu ana hitan ahi. Amani jong akicha behseh lhon in inlang hin ahung lhon tan ahi. Ahung lhon in ahile khosung ahung lhun lhon phat na chun ahile khosung miho koma chu asei lhon in, amani akichat, akithing lhon jeng nalai ahin. Hitichun khosung miho chun akicha lheh uvin, atija lheh uvin, hitichun thusim mong chu ahung kichai tan ahi. Golte ho, tuni thusim sei chu hichan chu hintin, aban hi next video a movie explain ham, ahilouleh thilha thusim mama ham ihin sei kit diu ahin. Next video a ibonchauvin ana kimuto kit tau hite. I umna cheh uvin damsel tau hite.